akehai lapen Team Karbi Anglong kedo-an aphan ning kethe pen Karbi Anglong ingram su-onglo. Labangso kangram abang nangli panra pangthaira peklar peklar bomnoi pu atum ning kethe pen alangliphan nopak arso pame pen abethon pame pen itum pilo. Sitame pini arni abangke la ningkan ingkoi angbong alangli abangke abe ke-ot abang api-ong asilun damong, api-ong asilun damong, non abangke alangli rideng abangke arangso si otong, non abangke abe abangke Himanta Biswa Sarma aphan si pe-otong. Lasi api-ong arangso ong le-ong. Non pini arni abangke aningkanvang si jakong kepangpo. Non pining an abangke boreng anghoi along, sakori anghoi along, kethom angdeng lapen phli angdeng, la akangdai nai along anta men non abangke la-an ta itum methang amonit aphan anghoi kachipiji aphan ajakong non abangke chepavedet. Lapen ning kedo meme ason dolang ma kaprek. Longle phelang kachipiji ajakong an sitame non abangke ilitum arideng ave. Boreng anghoi kachipiji aphan anta ilitum arideng lo chipipe. Vote kejok ajakong anta ilitum arideng along ave. Election kethur ajakong ta ilitum arideng along ave. Trading license, beha bepar keklemji a-license methang angbong kachipiji aphan ta ilitum along arideng along ajakong ave non pini arni. Tangte itum arideng along kopilo kedonang ente. Thangta avedetlo non abangke. Non abangke, non labangso aron kapinchong ateng pulo tangte, Dispur pen chingvaipo, Dispur pen je satlang klempo, halabangso satlang along kekur atum an aphan abangke dak ke Tuliram Ronghang kehai abangke chowkidar asonsi non abangke anghoi adim paklang longlok chotlo. Chowkidar lo Tuliram Ronghang kehai ke. Bangsi ingvaipo ke de. Bangsi ingvaipo mo dak adim nangchelelo, Diphu nanglelo pulo tangte Diphu dak helo nangli Diphu ke, dak helo nangli kangni nang ke pu ke. Tapa kangdun abang lo ke Tuliram Ronghang kehai ke de. Lasi lapuson asongja ke mohet apulo, ilitum ke doctor abang ke helo vinglo. Doctor pu alangliphan aman kipi ke helo vinglo, itum sar pu kehangji halaso angdeng le damthunedetlo. Muthe non abangke alangli dak council aphan aman kipi pen council along CEM anghoi kangni pu halaso aman pensi CEM kehai pu kipu dam chotlo. Sita alangliphan CEM jongjung alangli keklem kedam pen langdamlo pulo tangte akehai pu kipuji aphan ta pini arni ke neli chikili kita pon dokoklo. Lasi don atum ram atum, pini jasemet pet ilitum akachesong ke la boreng anghoi along ingdeng kethom pen ingdeng phli along pini ilitum kachipiji ajakong avedetlo pu laphan amat kali. Pini alam ke ledam abang lahelo. Sixth Schedule pu Constitution nangkepi pivet, ilitum methang aphan, nanglitum methang adet longri kachari along kopi asonsi nanglitum kenangji ma, nanglitum rengdok rengni kedoji aphan, kapoche longji aphan, nanglitum aphan jakong nangpilo lahelo pu nanghotai vet, halabangso jakong pini chingthudak, halabangso lasi lam kethelo. La chingthudaklo pulo tangte, non ephrang kevangji arni an abangke non tet along theklong pronglo. Kedamtang arni tet aboreng along, tet aboreng along ilitum amei pu J I Kathar methan berlo ilitum along. 2013 aningkan ilitum along 404 sose aboreng anghoi along, thanbang anghoi along, ilitum methang akhei atum ta kelongdun 68 vet. 1420 ke dak ke konaso keche kebe aso dak ke anghoi pekdetlo. Hala puson arni non ta nanglepo. Jongsi la ingdeng kethom pen ingdeng phli ta itum methang kachipiji aphan jakong ave pulo tangte, lake la-an nangji, la-an nangji puke itum ade angchun pen ke lake jongsi un-elo lake. Bang ko-an ma nangkepek, bang ko-an ma nangkepi, bang nangpivok chovok, bang nangpinvok chovok, halaso angdeng si nanglepo. Bang jinso ta nangpipo, bang jinso se pulo ta nangpipedetpo, thang itum chibine dei. Lahelo, laso arni nangkeleji aphan si non phere dia alam lerok. Lasi don atum rap atum, neli ake alam ningje jelo non. Neli kejutsi non kaningje abang lahelo. Labangso asong ilitum ha kecheng pen nangkachesong jasemet labang ke isi adet longri along jakong kethenailo pulote lake political power. Political power itum arideng pen avelo pulotangte itum jong hele hangsar lang thomkep sitame itum along ke jakong ke lake avelo ke. Political power. Lasi, laso political power abang itum arideng lo chipiji pulotangte non jasemet anghoi kacherai thipji aphan bang konaso keche kebe aso dak hong pen nangkebe atum dak kedo atum aphan jongsi anghoi ingkirji, alam ardi paveji pulotangte labang ke ari munjong ajakong thanpek nangji lake, vote ke ingthanpek nangji lake. Lasi neli kamatha abang ke non ephrang itum kachesong nangji angdeng abang ke keche kebe aso aphan vote kejok ajakong ingthanpet noi kali pulotangte neli pale pesi dodoi, laso angdeng si dam nang, do or die. Do or die angdeng jongsi damde, jongsi vote non kedamtang kachesong ason ingthanthe bom nang pulotangte non ningkan pho ningkan throk angbong ke ilitum ke thangta bi-un-e ilitum. Lasi lason non ephrang kevangji kachesong angdeng abang ke do or die, thi burbur abang kachesong vek nangpo ilitum. Ingthan noi, kali pulotangte pachit noi. Lahelo ili puji pu abang ke. Lasi non laso kachesong sitame itum aphrang pon nang, laso kachesong abang ke chunche tik abang ke itum ke arjap thik nangji. Cheperek rek nangji. Lahelo, pini lamthe kejai pen vanvetlo, lasi APHLC pai nang ma? APHLC pai nang ma? J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC pai nang ma? APHLC pai nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Kardom.